מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מועד קטן, דף כ"ח עמוד ב'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, נשים במועד מענות. ווי מיר ווייסן דאך חול המועד איז באמת א צייט פון שמחה, און פאר דעם אבילות מאכט מען נישט. און פאר דעם יעדע אבילות וואס איז יא דא, שטופט מען דורך ביז נאך יום טוב. למעשה אמאל א מענטש איז אוועק אויף יום טוב, חול המועד דארף איך מאכן א לוויה, וואס זאג איך יא וואס זאג איך נישט? איז לגבי הספד האט מען שוין געלערנט, מען מאכט נישט קיין הספדים. וואס יא? ס'איז געווען די פרויען פלעגן זיך צוזאמקומען און זיי האבן אויך געזאגט עפעס אזא שטיקל הספד, נישט דווקא געווען א הספד אויפן מת, ארויסצוברענגען זיין גדלות, ווער ער געווען, צו לויבן, עס משבח זיין, ס'איז מער געווען אזוי צו מחזק זיין זיך אליינס און אויך צו ארויסברענגען די אבילות וואס מ'וויינט דא אויף א מענטש וואס מ'האט פארלוירן. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, נשים במועד מענות, די פרויען ווען זיי קומען זיך צוזאמען איז מענות, ווי די משנה גייט באלד מסביר זיין, מענות מיינט א לשון פון ווען ער קומט צוזאמען, זיי האבן אלע געזאגט עפעס א געוויסע טעקסט, ווי די גמרא גייט באלד ברענגען אפאר משלים וואס זיי האבן געזאגט, און דאס האט זיי כאילו אביסל ארויסגעברענגט די אבילות און די פארלוסט וואס זיי האבן דא געהאט פון די מת וואס איז אוועק. אבל לא מטפחות, גיין קלאטשן מיט די הענט, אויך ווען עפעס א סארט פון אבילות, דאס מעג איך שוין נישט מאכן, דאס איז שוין צופיל, ס'איז דאך יום טוב היינט, ס'איז חול המועד, דארף מען זיין בשמחה, איז פאר דעם מטפחות דאס קען איך נישט מאכן. רבי ישמעאל אומר, רבי ישמעאל זאגט, הסמוכות למיטה מטפחות, די וואס זענען געשטאנען נאנט צום בעט, זיי האבן יא געמעגט קלאטשן מיט די הענט. זאגט די משנה ווייטער בראשי חדשים, בחנוכה בפורים, די טעג וואס איז דאך נישט אזוי גרויס ווי חול המועד, פון די אנדערע זייט ס'איז מער ווי א נארמאלע טאג, איז דעמאלס איז אויך מענות, צוזאמען קומען אלע צוזאמען זאגן עפעס א געוויסע זאך דאס מעג איך טון, און מטפחות אפילו קלאטשן מיט די הענט דאס מעג איך אויך טון. אבער זאגט די משנה בזה ובזה לא מקוננות, סיי חול המועד, סיי ראש חודש, פורים חנוכה, מקוננות, דאס איז נאך א העכערע פארמאט, נאך מער אבילות, דאס מעג איך נישט מאכן. און ווי די משנה גייט באלד מסביר זיין מקוננות מיינט צו זאגן אז איין פרוי האט פארגעזאגט, און די אנדערע האבן נאכגעזאגט וואס זי האט געזאגט, און אויף דעם זאגט די משנה, דאס איז שוין צופיל און דאס קען איך נישט טון, זיכער נישט חול המועד, און אויכעט נישט ראש חודש, חנוכה און פורים. לייגט די משנה צו, נקבר המת, אויב די מת איז שוין אוועקגעלייגט, דאס הייסט מען האט שוין קובר געווען די מת, דעמאלס לא מענות ולא מטפחות, דעמאלס זאלסטו וויסן דעמאלס איז שוין גארנישט מער דא, דעמאלס נישט מענות, נישט מטפחות, ווילאנג די מת איז נאך דא, פיין קען איך ארויסווייזן אביסל אבילות, אויך מיט א שיעור, אבער עפעס מעג איך טון, אבער די מינוט וואס מען האט שוין קובר געווען די מת, יעצט קען איך שוין גארנישט מער טון. נאר די משנה איז מסביר איזה עינוי, וואס מיינט עינוי? אויף דעם זאגט די משנה שכולן עונות כאחת, אלע זאגן זיך צוזאמען, יעדער איינער זאגט די זעלבע זאך און מען זאגט עס צוזאמען. קינה, וואס איז קינה? שאחת מדברת וכולן עונות אחריה, איינער האט פארגעזאגט א פזמון און די אנדערע האבן נאכגעזאגט דעם זעלבן פזמון, דאס איז א העכערע פארמאט פון אבילות און דאס הייסט קינה. ווי ווייס איך דאס? שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ולמדנה בנותיכם נהי, ואשה רעותה קינה, ואשה רעותה, די פרוי האט געזאגט פאר איר רעותה פאר איר חבר'טע, און ווי רופט עס אן די פסוק, קינה, דאס הייסט פארזאגן און שפעטער זיי זאגן נאך, דאס ווערט אנגערופן קינה. איז כדאי דא צו ענדיגן מיט א דבר טוב, צו ס'איז נאר די מסכתא וואס מ'וויל ענדיגן מיט א דבר טוב, צו אנדערע האבן אפילו געהאט מועד קטן דאס איז געווען די סוף פון סדר מועד, איז פאר דעם וויל די משנה ענדיגן מיט א דבר טוב, זאגט ער זאלסטו וויסן, אבל לעתיד לבוא, אויף לעתיד לבוא הוא אומר שטייט אין פסוק, בלע המוות לנצח, די אייבערשטער גייט אוועק נעמען די מוות פאר אייביג, ומחה ה' אלקים דמעה מעל כל פנים, און די אייבערשטער גייט אוועק נעמען די טרערן פון יעדעמס פנים. דאס מיינט צו זאגן אז יעצט שוין מער מענטשן וועלן שוין שטארבן, מענטשן שוין מער נישט פארלירן קיין חברים, קיין ידידים, משפחות, און פאר דעם זאלסטו וויסן, די אלע טרערן וואס מען האט שוין פארגאסן, דאס וועט שוין מער נישט זיין, און פאר דעם ומחה ה' אלקים דמעה מעל כל פנים. זאגט די הייליגע גמרא, מאי אמרן, וואס האבן די פרויען געזאגט? דאס הייסט די משנה זאגט אונז במועד מענות, מענות האבן געזאגט זיי קומען זיך צוזאמען זיי זאגן עפעס, וואס האבן זיי געזאגט? אמר רב זאגט רב, וויי לאזלא וויי לחבילה, זיי זאגן וויי איז פאר דעם מענטש פאר די journey וואס ער דארף יעצט אדורך גיין, ער גייט פון די וועלט צו עולם הבא, און אויך וויי לחבילה, וויי איז פאר דעם פעקל דא וואס מיר שלעפן אן. מיר האלטן דא א מת, קוים וואס אפאר שעה צוריק האט ער נאך געווען מיט אונז, נאך געלעבט, יעצט לייגט מען אריין אין קבר אריין. אמר רבא זאגט רבא, נשי דשיכון סב אמרן הכי, די פרויען פון שיכון סב ווען קלוגע פרויען, און זיי פלעגן זאגן אזוי, וויי לאזלא וויי לחבילה, האבן יעצט אויסגעטייטשט, וויי פאר די journey, און וויי פאר די פעקל וואס מיר שלעפן דא. אבער ואמר רבא, רבא זאגט, נשי דשכונסב אמרן, כ'וועל דיר ברענגען נאך אנדערע זאכן וואס זיי האבן געזאגט. זיי האבן געזאגט, גיד גרמא מחוכא. שלעפ ארויס א ביין פון א ציין, ונמטי מיא לאנתיכא, און לאמיר אריינלייגן וואסער אריין אין א קעטל. דאס מיינט צו זאגן אז נארמאל נעם איך וואסער פון א קעטל און איך לייג עס אריין אין מויל. דא זאגן זיי דא געשעהט יעצט פונקט פארקערט, כאילו דער מענטש נעמט ארויס וואסער פונעם מויל און ער לייגט עס אריין אין קעטל. דער מענטש וואס האט געדארפט זיין דא אויפן וועלט, גיין טון מצוות מעשים טובים, און אויף איינמאל נעמט מען פארקערט, אנשטאטס ער זאל דא גיין, אנשטאטס ער זאל טון און מאכן, נעמט מען און מען לייגט אים אריין די ערד אריין. איז דאס די פארקערטע וועג ווי וואלט געווען נארמאל, כאילו א מענטש נעמט ארויס וואסער פונעם מויל און ער לייגט עס אריין אין א קעטל. ואמר רבא נאך א זאך זאגט רבא, נשי דשיכונסב אמרן, די קלוגע פרויען פון שיכונסב פלעגן זאגן אזוי, אטיף וכסי תורי, די בערג זאלן זיך צודעקן, זאלן ווייזן אבילות, דבר רמי, ווייל א בן נכבדים, דאס הייסט א גוטער, חשוב'ער מענטש קומט דא, ובר רברבי הוא, און אויך א זון פון גרויסע מענטשן, דאס הייסט צו זאגן דער מת וואס עס ליגט דא פאר אונז, איז נישט סתם עפעס א מענטש, אפילו די בריאה דארף מיטפילן, ווער קומט דא, ווער איז דא אוועק, דאס איז געווען א חשוב'ער מענטש. ואמר רבא נאך א זאך זאגט רבא, נשי דשיכונסב אמרן, די פרויען פון שיכונסב האבן געזאגט אזוי, שיל איצטלא דמיסלא. דא רעדט מען פאר א מענטש וואס האט פארלוירן זיין געלט, זאגן זיי אז די מיתה איז באמת אזוי ווי א קלייד וואס איז געמאכט פון זיידן, לבר חורין דשלימי זוודיה. פאר א מענטש וואס איז געווען א שיינער מענטש, ער האט געהאט אסאך געלט, איז ער אנגעקומען צו א פלאץ אז ער האט שוין אפילו נישט געהאט קיין אייגענע עסן, דאס הייסט ער האט פארלוירן ליידער זיין גאנצן עסן, און פאר אים באמת די מיתה איז א relief, דאס הייסט ער האט געלעבט אויפן וועלט, אבער ס'איז אים זייער שווער געגאנגען, ער פלעגט אמאל זיין א רייכער מענטש, א בעל הבת'שער מענטש, האט אלעס געהאט, און יעצט אויף איינמאל האט ער גארנישט, איז פאר אזא סארט מענטש, די מיתה אין אמת'ן אריין איז אזוי ווי א זיידענע מאנטל, פאר אים איז דאס אפשר גאנץ א גוטע זאך. ואמר רבא נאך א זאך זאגט רבא, נשי דשיכונסב אמרן, די פרויען פון שיכונסב האבן געזאגט אזוי, רהיט ונפיל למברא, דער מענטש איז נאכגעלאפן און געלאפן נאכן געלט, פרובירט צו מאכן א פרנסה, פרובירט זיך אויפצושטעלן, ויזיפתא יזיף, אבער צום סוף, ווי איז אנגעקומען, אז ער דארף גיין בארגן געלט, פשוט צו קענען קויפן תכריכים. ווייטער איז געזאגט געווארן אויף א מענטש וואס האט פארלוירן זיין געלט, כאילו ער לויפט און ער טוט און ער מאכט און ער פרובירט, און למעשה קוק ווי ער איז אנגעקומען צום טויט, אויף א פלאץ ווי ער דארף בארגן געלט, כדי צו קענען קויפן זיין תכריכים. ואמר רבא נאך א זאך זאגט רבא נשי דשיכונסב אמרן, די פרויען פון שיכונסב האבן געזאגט אזוי, אחנא תגרי, מיינע ברידערס, אונזערע ברידערס, די ביזנעס לייט, אזווגי מיבדקי, זאלסטו וויסן דו קומסט אויף יענע וועלט, עט מען דיך פרעגן, נשאת ונתת באמונה, האסטו געהאנדלט ערליך, האסט דיך געהעריג אויפגעפירט? איז אוודאי האבן דאס נאר געזאגט מסתמא ביי א מת וואס האט זיך טאקע געהעריג אויפגעפירט, איז געווען א מוסטער פאר די זאכן, האבן זיי געזאגט קוק, דער מת איז okay, אבער פאר אונז העט מען זאגן, געדענקסט מיר לעבן נאך, און מיר האנדלן נאך, מ'וועט אנקומען אויף יענע וועלט העט מען פרעגן, און פאר דעם האבן זיי אנגעווארנט און זיך אביסל מאבל געווען סיי די מאן די מת, און סיי פאר זיך אליין זיך אויפצואוועקן אז מ'דארף אכטונג געבן וואס מ'טוט. ואמר רבא נאך א זאך זאגט רבא, נשי דשיכונסב אמרן, די פרויען פון שיכונסב האבן געזאגט אויף א מענטש וואס געהאט יסורים, מותא כי מותא, די טויט, דאס געשעהט צו יעדעם איינעם, יעדער איינער שטארבט, אבער מרן חבילי, די צרות וואס דער מענטש האט דורכגעגאנגען, דאס איז שוין ריבית, דאס איז מסתם געקומען ווייל דער מענטש האט געהאט זאכן וואס ער האט געדארפט מתקן זיין, און דורך די יסורים וואס ער איז אדורכגעגאנגען, דאס האט אים אויסגעלייטערט, יעצט קומט ער אויף יענע וועלט, און האפנטליך דארטן וועט ער האבן א גוטן פלאץ. דערציילט די גמרא אז תניא היה ר' מאיר אומר טוב ללכת לבית האבל, די פסוק זאגט אונז דארטן, ס'איז בעסער פאר א מענטש, גיי צו א בית האבל און גיי נישט צו א חתונה, דאס הייסט דארפסט דיך אויסוועלן ווי גיי איך, גיי צו די בית האבל, און די חשבון איז זייער פשוט, די מענטש וואס גייט צו א חתונה, ס'איז לוסטיג, ס'איז לעבעדיג, ס'איז מוזיק, אלעס איז פיין און וואויל, און ער מאכט מיט און ער טאנצט און אפילו משמח חתן כלה, אבער למעשה קומט נישט ארויס מיט עפעס א חיזוק, פאר זיך אליינס לערנט ער זיך גארנישט. מה שאין כן די מענטש גייט אריין צו בית האבל און ער כאפט זיך וואס דא טוט זיך, דא איז א איד וואס איז אוועק, יעדער איינער גייט אמאל אוועק פון דער וועלט, ואני בתוכם, פארשטייט דער מענטש איין מינוט, טו איך טאקע מיין תכלית אויפן וועלט? נוץ איך אויס יעדע מינוט? קען איך טון מער פאר א צווייטן? געב איך פאר א צווייטן? לערן איך גענוג? און אויף איינמאל העט ער זיך גיין מחזק זיין. און פאר דעם זאלסטו וויסן, ענדערשער גיי צו א בית האבל, און טאקע זאלסט דיך מחזק זיין דורך דעם, ווי צו גיין צו א שמחה וואס איז לעבעדיג, ס'איז לוסטיג, אבער למעשה קומסטו ארויס דערנאך, און למעשה ביסטו נישט ארויסגעקומען קיין בעסערע מענטש פון דארטן. ער זאגט אבער ווייטער מען זאל אינזין האבן דארטן עד והחי יתן אל לבו דאס איז די סוף פונעם פסוק דארטן. אויף דעם פרעגט די גמרא מאי והחי יתן אל לבו? אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן ס'איז דברים של מיתה. די לעבעדיגע, נישט נאר ווי מ'האט יעצט מסביר געווען. אז אוודאי ער קען זיך מעורר זיין פון תשובה מער ווען ער גייט צו בית האבל, נאר נאך מער ווי דאס, דברים של מיתה. און ער איז מסביר, דיספוד יספדוניה, ווען דו לייגסט צו קאפ און דו גייסט מספיד זיין אנדערע מענטשן, עט מען דיך שפעטער מספיד זיין, דיקבר יקרבוניה, אויב עט ער גיין מקריב דאס הייסט ער גייט באגראבן מענטשן, ער עט זיך מאכן available, ער עט העלפן, ער עט טון, עט מען אים אויכעט באגראבן. דיטעון יטעוניה. טאמער ער שלעפט וועט מען אים שלעפן, דידל ידלוניה, אויב ער וועט מיטוויינען, מיטפילן, הויך וויינען, דעמאלס פאר אים וועט מען אויך טון די זעלבע זאך. ואיכא דאמרי, און די אנדערע זאגן פארקערט, דלא ידל, איינער וואס האלט זיך נישט גרויס, דאס הייסט, ידל מיינט פון גרויס, און ער האלט זיך נישט גרויס, ידלינהו וועט מען אים גרויס מאכן, דכתיב וואס עס שטייט אין פסוק, כי טוב אמר לך עלה הנה. ס'איז בעסער א מענטש זאל זיך זעצן אונטן אן אין בית מדרש, און מען זאגט אים רבי איד, קום ביסט א חשוב'ער איד, גיי זיצן דא אונטן, ניין ניין ניין, דו קום ארויף זיצן אויבן אן, ווי א מענטש זאל זיך זעצן אויבן אן, און מען זאגט אים רבי איד, דא זעצט זיך, דיין פלאץ איז נישט דא, קום קום צוריקוועגס, דארטן דארפסטו דיך זעצן. איז פאר דעם דער מענטש וואס האלט זיך ביי עניוות א גאנץ לעבן, איך בין גארנישט, איז מן השמים עפעס שוין צופירן אז מען זאל אים אויפהייבן, פארקערט דער מענטש וואס זוכט דעם כבוד א גאנצע צייט, ווי קען איך נאך, ווי קען איך, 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 דעמאלס דער סוף וועט זיין פונקט פארקערט, מען וועט אים זאגן רבי איד, קום אראפ, דו ביסט אויפן פאלשן פלאץ דארט. תנו רבנן, האבן געלערנט אין די ברייתא, כשמתו בניו של רבי ישמעאל, ווען די קינדער פון רבי ישמעאל זענען אוועק, רבי ישמעאל האט פארלוירן צוויי קינדער, איינס זייער נאנט צום צווייטן, איז נכנסו ארבעה זקנים לנחמו, פיר זקנים זענען אריינגעגאנגען אים מנחם אבל זיין, ווער איז דאס געווען? רבי טרפון, רבי יוסי הגלילי, רבי אלעזר בן עזריה ורבי עקיבא. אבער פאר מ'איז אריינגעגאנגען, אמר להם רבי טרפון, רבי טרפון געזאגט פאר די עולם דארטן, דעו שחכם גדול הוא, זאלסט וויסן דער רבי ישמעאל איז דער גרויסער חכם, ובקי באגדתות, און אל יכנס אחד מכם לתוך דברי חבריו. אפאר פשטים, אדער מיינסט צו זאגן, ווען מ'קומט אריין צו אים, קען מען נישט סתם פלאפערן פון נייעס פון שטות מיט לאקשן. יעדער איינער דארף ברענגען עפעס א שיינע ארגינעלע זאך, דאס הייסט ברענגט זיין אייגענע תורה, ווייל ער קען, ער יכול, דאס הייסט קענסט נישט סתם קומען עפעס, ער וועט וועלן פארשטיין און אריינפרעגן, סאו ווי מעג, מאך זיכער אז דו האסט א זאך וואס איז solid, און יעדער זאל האבן א עקסטערע זאך, אל יכנס אחד מכם לתוך דברי חברו, יעדער זאל זיך האבן זיין אייגענע זאך, דאס איז איין וועג, אנדערע זאגן אז מ'זאל נישט מאכן קיין פלפול דערפון, דאס הייסט די חבר וועט עפעס זאגן, און מ'וועט אריינפרעגן, ס'וועט ווערן א גאנצע לימוד און א גאנצע פלפול, דא האלט מען א בית אבל, דא איז נישט קיין פלאץ צו רעדן פון תורה, אוודאי די סארט זאכן מעג איך דערמאנען, אבער גיין רעדן און לערנען, ליגן און לערנען, דאס קען איך נישט, און פאר דעם האט ער געזאגט, אל יכנס אחד מכם לתוך דברי חברו. אמר רבי עקיבא, האט זיך רבי עקיבא אנגערופן און געזאגט ואני אחרון, כאילו ער האט זיך געהאלטן קליין, האט ער געזאגט יא אוודאי ס'איז זייער גוט, אני אחרון, איך וועל זאגן די לעצטע, יעדער איינער זאל רעדן פאר מיך, און איך וועל אריינקומען די לעצטע. איז און למעשה קומען זיי אריין דארטן, איז פתח רבי ישמעאל ואמר, רבי ישמעאל אליינס דער אבל, ער זאגט אויף זיך, זאגט ער זאלסטו וויסן, רבו עוונותיו, אסאך זענען זיינע עבירות, און מסתמא פאר דעם איז דאס געשען, תכפוהו אבליו, ס'האט אים אנגעכאפט דא די אבילות, הטריח רבותיו פעם ראשון ושניה, אז איך בין דא ענק מטריח נאכאמאל און נאכאמאל ווען זיי דארפן דא קומען. יעצט נענה רב טרפון, איז רב טרפון געווען דער ערשטער, און ער האט אנגעהויבן צו זאגן אזוי, ואמר זאגט ער אזוי, ואחיכם כל בית ישראל יבכו את השריפה, שטייט דארט אין פסוק אז ואחיכם, דאס הייסט, דא זענען אוועק נדב מיט אביהוא זענען אוועק, שטייט דארטן אבער גאנץ כלל ישראל יבכו את השריפה, און אויף דעם האט ער געזאגט רב טרפון, והלא דברים קל וחומר, ומה נדב ואביהוא שלא עשו אלא מצוה אחת, איין מצוה, דאס מיינט נישט זיי האבן געמאכט נאר איין מצוה, נאר די איין מצוה וואס ווערט דא באשריבן, א זאך וואס זיי האבן געמאכט פאר די ציבור, דכתיב, ויקרבו בני אהרן את הדם, את הדם אליו, און אויב אזוי נאך אלץ כך שטייט אין פסוק, זיי האבן געטון די איין מצוה פארן ציבור, און קוק וואס פאר כבוד מען געבט זיי דא, אז יבכו כל בית ישראל יבכו את השריפה, איז אויב אזוי אוודאי בניו של רבי ישמעאל וואס זיי האבן אסאך געטון פארן ציבור, על אחת כמה וכמה, אוודאי דארף מען זיי אפגעבן א מורא'דיגע כבוד. נענה רבי יוסי הגלילי, נעקסטע געווען רבי יוסי הגלילי האט ער געזאגט ואמר וספדו לו כל ישראל וקברו אותו, שטייט דארטן ביי אביה בן ירבעם, ירבעם בן נבט האט געהאט איין זון וואס איז געווען א ערליכע קינד, ער האט געהייסן אביה, און דארטן שטייט אין פסוק ווען ער איז אוועק וספדו לו כל ישראל וקברו אותו, אז אלע האבן אים מספיד געווען מען האט אים באגראבן, און אויף דעם האט געזאגט קוק והלא דברים קל וחומר, ומה אביה בן ירבעם, מה דאך דער אביה בן ירבעם, שלא עשה אלא דבר אחד טוב, וואס אוודאי געטון מער ווי איין זאך גוט, נאר איין זאך וואס ווערט באשריבען אין פסוק, דכתיב ביה, יען נמצא בו דבר טוב. די גמרא באלד זאגן וואס דאס מיינט, און קוק ככה האט מען געטון פאר אים אזא כבוד, אז וספדו לו כל ישראל וקברו אותו, אויב אזוי בניו של רבי ישמעאל על אחת כמה וכמה, אוודאי און אוודאי קומט זיך זיי אזא כבוד מען זאל זיי געבן. און מאי דבר טוב, וואס איז געווען די איין גוטע זאך וואס זיי האבן געטון, וואס ער האט געטון דארטן, אביה בן ירבעם? אויף דעם זאגט די גמרא רבי זירא ורבי חנינא בר פפא, חד אמר שביטל משמרתו. דאס הייסט דער טאטע ירבעם, ער האט געשטעלט שומרים, מ'האט שוין גערעדט אמאל פון דעם, ער האט געשטעלט שומרים מ'זאל מ'זאל נישט קענען גיין עולה רגל זיין. ער האט דאך מורא געהאט, ער איז נאר געווען א קעניג פאר די עשרת השבטים. ס'איז דאך געווען דער קעניג וואס דאס איז געווען פון מלכות בית דוד, וואס ווען ער איז ארויפגעגאנגען עולה רגל זיין, ווען ער איז אריינגעגאנגען אין בית המקדש האט ער געקענט זיצן דארטן. דער ירבעם בן נבט האט דאך געוואוסט אז ער וועט אנקומען דארטן, ער איז נישט פון מלכות בית דוד, קען ער זיך נישט זעצן דארטן. האט ער געטענה'ט, די מענטשן וועלן ארויפקומען און זען, איך שטיי, די אנדערע קעניג זיצט, דאס הייסט בעצם איך בין נאר דער clown דא, און אויב אזוי וועלן אלע אריבערגיין צו אים, און אויב אזוי וועל איך פארלירן מיין מלוכה. האט ער געזאגט, מער נישטא אזא זאך, מען קען נישט עולה רגל זיין, האט מבטל געווען דאס, און געשטעלט שומרים אויף אלע פלעצער, אידן זאלן נישט קענען עולה רגל זיין פון עשרת השבטים. און יעצט איז ער געקומען, דער זון האט מען אויך געשטעלט אלס שומר דארטן, און ער איז געגאנגען שביטל משמרתו, זיין פלאץ וואו ער איז דארטן געשטאנען צו היטן, דאס האט ער מבטל געווען, און נאך מער ווי דאס, ועלה לרגל ער אליינס איז עולה רגל געווען, און פאר דעם איז אים דאס געקומען אזא זכות. דאס איז איינס. וחד אמר אנדערע זאגן, שביטל פרדסאות שהושיב ירבעם אביו על הדרכים, נישט נאר וואס זיין פאוסט האט ער כאילו מבטל געווען, נאר בכלל די גאנצע געדאנק, דאס האט ער מבטל געווען ווען ער איז געווארן קעניג, האט ער דאס מבטל געווען, און האט, וואס הייסט, דער טאטע האט דאך געשטעלט דארטן שהושיב ירבעם אביו על הדרכים שלא יעלו ישראל לרגל, און בזכות דעם וואס ער האט עס מבטל געווען, אויב אזוי האט ער זוכה געווען צו אזא זאך אז וספדו לו כל ישראל וקברו אותו. איז נענה רבי אלעזר בן עזריה ואמר, נעקסט איז געווען די turn פון רבי אלעזר בן עזריה, און האט ער געזאגט, בשלום תמות, אין פסוק שטייט דארטן אויף צדקיהו מלך יהודה, אז דער אייבערשטער זאגט אים בנבואה וועט זיין דארטן אז בשלום תמות, ובמשרפות אבותיך המלכים הראשונים אשר היו לפניך, כן ישרפו לך. דאס הייסט מען פלעגט אייביג פארברענען די אלע מלכים, נאכדעם וואס די קעניג איז אוועק, פלעגט מען פארברענען זייערע זאכן. דאס איז געווען אלס כבוד צו ווייזן, דאס איז געווען דער פריערדיגער קעניג, קיינער קומט נישט צו צו אים, קיינער קען נישט נוצן זיינע זאכן, און פאר דעם לאמיר אלעס פארברענען. האט מען אים געזאגט זאלסטו וויסן, ביי דיר גייט אויך דאס זיין, און בשלום תמות. און אויף דעם האט געזאגט והלא דברים קל וחומר, ומה צדקיהו מלך יהודה, ווייטער שלא עשה אלא מצוה אחת, ס'איז נאר דא עפעס איין מצוה וואס שטייט קלאר אויסגעשריבן, אוודאי איז געווען א מורא'דיגע חשוב'ע מענטש, און אוודאי האט ער געטון אסאך מצוות, נאר וואס דאס איינס איז קלאר אויסגעשריבן שעלו שהעלה ירמיה מן הטיט, אז ער האט ארויסגעשלעפט ירמיה מן הטיט, און כך קוק וואס האט מען געטון פאר אים, אז מען זאגט אים בשלום תמות, און די זוכה זיין צו די מלוכה'דיגע מיתה, איז בניו של רבי ישמעאל על אחת כמה וכמה, איז אוודאי זיי קומט זיך דאס דעם כבוד פאר די בניו פון רבי ישמעאל וואס זיי האבן אסאך געטון. נענה רבי עקיבא, צום סוף איז געקומען רבי עקיבא ואמר האט ער געזאגט, לגבי משיח בן יוסף שטייט, ביום ההוא יגדל המספד בירושלים, ס'וועט זיין אז יענעם טאג, ס'הייסט מ'וועט שעכטן דעמאלס די משיח בן יוסף, עס זיין אזא גרויסע הספד אין ירושלים, כמספד הדרימון בבקעת מגידון. איז די פראבלעם איז אז ס'נישט דא אזא זאך, און פאר דעם ואמר רבי יוסף האט רבי יוסף געזאגט, אלמלא תרגימא ווען נישט דא אז ס'דא תרגום, דהאי קרא וואס איז מסביר דעם פסוק, לא הוה ידענא מאי קאמר, ווייל דו גייסט זוכן ערגעץ א הספד כמספד הדרימון אין בקעת מגידון, קענסטו זוכן ווילאנג דו ווילסט, און דו וועסט נישט טרעפן אזא סארט זאך. און וואס זאגט דא דער פסוק? אז ס'וועט זיין אזא גרויסע הספד ווי יענע, אבער יענע הספד קען נישט געשען. נאר דער תרגום איז מסביר אז מאי קאמר וואס מיינט ער צו זאגן? אז מען רעדט דא באמת פון צוויי פארשידענע זאכן, ס'איז דא די מספד הדרימון, און ס'איז דא בקעת מגידון, און ער איז מסביר, זאגט ער אזוי, בעידנא ההיא יסגי מספדא, אז אין יענע צייטן וועט זיין אזא גרויסע הספד בירושלים ירושלים, כמספדא דאחאב בר עמרי, ווי איז ער געווען? דקטיל יתיה הדרימון בן טברימון. און פאר דעם די ערשטע זאך וואס שטייט דכמספד הדרימון, דאס מיינט צו זאגן אז נישט אויף אים איז געווען דער הספד, נאר דער הספד איז אויף אחאב בר עמרי, וואס איז געהארגעט געווארן דורך הדרימון בן טברימון. און די צווייטע זאך וואס די פסוק זאגט אונז בגבעת בבקעת מגידו, אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, דאס רעדט זיך א צווייטע זאך, וכמספד יאשיהו בן בעמון, אויך אזוי ווי די הספד פון יאשיהו בעמון, דקטיל יתיה פרעה חגירה, וואס פרעה חגירה האט איהם געהארגעט ווען ער איז ארויסגעגאנגען קעגן א מלחמה קעגן זיי, ווי איז דאס געווען בבקעת מגידו. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט קל והלא דברים קל וחומר, און אויף דעם זאגט רבי עקיבא דא צו רבי ישמעאל, והלא דברים קל וחומר, ומה אחאב מלך ישראל, שלא עשה אלא דבר אחד טוב, ער האט נאר געטון איין גוטע זאך דכתיב והמלך היה מעמד במרכבה נוכח ארם, דארטן געווען ביי די מלחמה, ער איז געווארן injured, און למעשה האט ער זיך שטארק געהאלטן, ער האט מורא געהאט אז די מינוט וואס ער ווייסט אז ער האט א שוואכקייט, ער איז געווארן injured, ער גלייך אלע אנטלויפן און די גאנצע מלחמה וועט ווערן פארלוירן, איז אפילו דורך זיינע injuries האט ער זיך שטארק געהאלטן, דאס איז געווען ככה, דאס איז געווען א זכות פאר אים, אויב אזוי בניו של רבי ישמעאל על אחת כמה וכמה, אוודאי פאר זיי איז ראוי מען זאל זיי געבן אזא סארט כבוד. אמר ליה רבא לרבה בר מרי, זאגט רבא צו רבה בר מרי, כתיב ביה בצדקיהו אין פסוק שטייט בצדקיהו בשלום תמות, און אויף דעם פרעג איך דיר איין מינוט, דו זאגסט מיר בשלום תמות, והכתיב אין פסוק שטייט דאך ואת עיני צדקיהו עור, אז נבוכדנצר האט בלינד געמאכט די אויגן פון צדקיהו, ווי קענסטו דאס גיין רופן בשלום תמות? אמר ליה האט אים געזאגט, ניין, הכי אמר רבי יוחנן, שמת נבוכדנצר בימיו. די ווארט איז אז נבוכדנצר איז נאך אוועק פאר אים, ווייל נבוכדנצר די אלע prisoners וואס ער האט גענומען האט קיינער נישט ארויסגעלאזט, יעצט וואס ער איז געשטארבן האט זיין זון אים ארויסגעלאזט, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן בשלום תמות, דאס מיינט נישט געזונט און שטארק, ניין, ס'מיינט נאר צו זאגן אז נישט אין captivity, ביז יעצט ביסטו געווען פארכאפט ביי נבוכדנצר, און דו האסט שוין געמיינט דארטן איז זיין דיין סוף, ניין זאלסטו וויסן בשלום תמות, אז וואס דו גייסט ארויסקומען פון דעם, און פאר דעם נאכדעם וואס נבוכדנצר איז געשטארבן איז געווארן זיין זון קעניג, זיין זון האט אים ארויסגעלאזט, און דעם קומענדיגן טאג דעם איז ער געשטארבן. ואמר רבא לרבה בר מרי, נאך א זאך זאגט רבא צו רבה בר מרי, כתיב ביה בישעיהו, שטייט ביים פסוק, שטייט אין פסוק ביי ביי ישעיהו, אז חולדה האט געזאגט א נבואה, לכן הנני אוספך אל אבותיך, איך גיי דיך ארייננעמען, ס'הייסט גייסט נפטר ווערן, ונאספת אל קבורתך בשלום, און דו וועסט קומען צו דיין קבר בשלום. וכתיב, אבער למעשה שטייט אין פסוק, ויורו היורים למלך יאשיהו, מען האט אים אריין געשאסן אין די מלך, וואס הייסט מען האט אים געשאסן? מען האט אים באשאסן יאשיהו המלך. ואמר רב יהודה אמר רב, אויף אזוי ווייט שעשאוהו ככברה, מען האט אים געמאכט אזוי ווי א sieve, דאס הייסט מיט פייל און בויגן איז זיין גאנצע body געווען אזוי פארלעכערט אזוי ווי א sieve. און פאר דעם פרעגט ער וואס זאגסט מיר דא אין פסוק, לכן הנני אוספך אל אבותיך ונאספת אל קבורתך בשלום, דאס הייסט בשלום, א מענטש וואס איז אינגאנצן אדורכגעלעכערט? נאר וואס, אמר ליה הכי אמר רבי יוחנן אזוי האט רבי יוחנן געזאגט, שלא חרב בית המקדש בימיו. ס'מיינט נישט זיין physical state, ווייל אוודאי דאס האט נישט געטויגט, נאר ער האט זוכה געווען אז ער האט נישט געזען דעם חורבן פונעם בית המקדש, דאס איז נישט געשען בימיו. אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, אין מנחמין רשאין לומר דבר עד שיפתח אבל. מען קומט אריין צו א בית אבל, איז דארף מען ווארטן, דער אבל אליינס ער דארף אנהייבן צו רעדן און שפעטער קען מען צוריק ווייטער רעדן, אבער נישט אנהייבן דעם שמועס פאר דער אבל הייבט אן עפעס צו רעדן. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין איוב, נאכדעם וואס ער האט פארלוירן זיין גאנצע געלט, ער האט פארלוירן זיינע קינדער, ער האט אלעס פארלוירן, זענען געקומען זיינע דריי חברים אים באזוכן, שטייט אין פסוק דארטן, אחרי כן, נאך די זיבן טעג איז אדורכגעגאנגען, פתח איוב את פיו, האט ער ערשט דעמאלטס געעפנט זיין מויל, און שפעטער ערשט והדר, און שפעטער שטייט, ויען אליפז התימני. דאס הייסט די אלע זיבן טעג איז מען פשוט געזעסן דארטן, אן זאגן קיין מוקס. נאכדעם וואס ס'איז אדורכגעגאנגען זיבן טעג, און דעמאלטס האט איוב אנגעהויבן צו רעדן, האבן זיי אנגעהויבן צו רעדן. איז זעה איך פון דא ווייטער, די אבל דארף אנהייבן די שמועס, און נאכדעם וואס די אבל האט עס אנגעהויבן, דעמאלטס קענסטו אנהייבן כאפן א שמועס מיט אים. אמר רבי אבהו זאגט רבי אבהו, מנין לאבל שמיסב בראשו, בראש, ווי ווייס איך אז ווען מען זיצט דא צוזאמען איז דער אבל זיצט אייביג אויבן אן, זאגט ער שנאמר ווי עס שטייט אין פסוק, ווייטער פסוק אין איוב, אבחר דרככם, אבחר דרכם ואשב ראש, ער זאגט דארטן אז מיינע גוטע יארן איז איך פלעג מסדר זיין פארן עולם וועלכע מהלך מען דארף גיין אין לעבן, מען פלעגט זיך שואל עצה זיין מיט מיר, ואשב בראש, איך בין געזעסן אויבן אן, ואשכון כמלך בגדוד, איך בין געווען אזוי ווי דער קעניג צווישן זיינע troops כאשר אבלים ינחם. און פון דעם זעה איך דארטן, אזוי, הייסט ער ברענגט עס אלס משל כאילו, אזוי ווי דער קעניג צווישן זיינע troops, אזוי ווי דער אבל וואס מען קומט אים מנחם זיין, דאס הייסט איך האב געהאט די כבוד איך בין געזעסן אויבן אן ס'איז מיר גוט געגאנגען. איז פון דעם זעה איך דארטן אז דער אבל דארף זיצן בראש. נאר פרעגט די גמרא, ינחם אחריני משמע, ינחם מיינט קומט, איך קום צו גיין מנחם זיין, so מען רעדט נישט פונעם אבל אליינס, דאס הייסט די אבל אליינס בעצם דארף נישט זיצן אויבן אן. אמר רב נחמן בר יצחק, ינחם כתיב, כאילו ער וועט ינחם, דאס הייסט ער וועט אים געטרייסט, און פאר דעם אוודאי באציט זיך עס יא אויפן אבל, און פאר דעם איז עס א ראיה פון דארטן אז ער זיצט בראש. מר זוטרא אמר מהכא, אין פסוק שטייט וסר מזרח סריחים, און די ווארט מרזח טייטשט אויף א אבל, כאילו מר און זך, כאילו דאס טייטשט אויס אויף אבילות, אז נעשה שר לסריחים, אז די אבל בשעת זיין אבילות ווערט אזוי ווי א שר פאר די וואס קומען דא, אפילו גרויסע מענטשן קומען אים באזוכן, אבער ער כאילו די שר פון זיי, ווייטער זעה איך אז ס'קומט זיך אים צו זיצן בראש. אמר רב חמא בר חנינא, מנין לחתן שמיסב בראש, ווי ווייס איך אז א חתן דארף זיצן אויבן אן? שנאמר וואס שטייט אין פסוק, כחתן יכהן פאר, און פאר דעם איך גלייך אים צו צו א כהן, אויב אזוי קומט זיך אים דאס. נאר פרעגט די גמרא okay, אבער מה כהן בראש? דו וועסט מיר זאגן אזוי ווי די כהן זיצט בראש איז אף חתן בראש. פרעגט די גמרא okay, אבער וכהן גופיה מנלן? ווער זאגט דיך? איך פארשטיי דו קענסט מדמה זיין דעם חתן צום כהן, אבער ווער זאגט די כהן זיצט בראש? און אויף דעם זאגט די גמרא דתנא בי רבי ישמעאל, וקידשתו, ס'איז דא א מצוה פון וקידשתו לכל דבר שבקדושה, לפחות ראשון, ולברך ראשון, וליטול מנה יפה ראשון, און פאר דעם זאלסטו וויסן אז ס'איז א מצוה מכבד צו זיין, און א חלק פון מכבד זיין מיינט אויך אז ער זיצט בראש, און פאר דעם אז איך גלייך צו דער חתן צום כהן, פארשטיי איך יעצט אז נישט נאר דער כהן זיצט בראש, נאר דער חתן, ער זיצט אויכעט בראש.